mayambu ahanba maktada makhal mathel manipna mayambu taramna woksabaga loinana ikok nona khurumjari ngasisu mayamgi ngahak pathanabagi damakta manipuri horror story ama mukpuduna laksari horror story asigi mamingna purnima numit wari asina hingliba amati laikhidraba kanagumbi amataga marilina jadi ai bana wakana sagat saraga tabiriba singi ngahak pathanabagi damakta semjaba warini Haujik mayamdu khudol tamjari Manipuri horror story Purnima Numi Matamdu nungdil numidang wairam yasang lakpa matamni Kumar amati Rahul du gari samba pungloi luraduna gari adote thulaba matungta hainarai Horen aikoina chatkadoriba mafam masa khadi lapi aduna kuinelera kumsi khara thuna halaknaba tausi haiduna Kumarna haidi matamadu Rahulna hoida ngahak jenglamaga pat halaklaga loire aina lake pot amasu pige na haiduk lure adudugi nida wafam madu tabata Kumarna as ayuk nungthindo worebadi kharasu phai lamda adunga maroma na tija da bane as ai dibako othong tan khrebajani wafam madu da Rahulna yamna tallaga lehorage haibro ai di kaisu kaiba lekti imanaba manigi sum haubagi wani wafam adu da Kumarna as nang suba Kakang sida waro puro jawaga tokholaktana kanadase horen do kharangana chanaba tausi wafam matuta Rahulna as o nganta chala sune aikoina ne nganta yorobada kaim kanaroi horen haudi dine horen pung nipan makai mapan da hawataba karino khangdi hoine adu warabasu aikoi sidagi kharangana chalaga madu thogalaga potu pinaraga halakpadi yaidana adu siyai adu warasu aikoi su ngaktang isai dudi yengamsi kaino asomna hainarabagi tungda Kumar amadi Rahul do mukhoyani na gari te thokpod loradona Kumar na phariadu warabadi ai yumda ngaktang changlukige aduga horen pung taru mukta badai dagi sakhrisi hairi matam atu Rahul na adu dingan balli treta jalasi hainari wafam adu janarabada haujikti Kumar do mayum lomda hankhri Rahul su yum lomda lehauri matam madu haukibana haujikti numidanga changlakpa matam haibadi pung taruk tasalakli Rahul Kumar do lakpra haiduna haiphet jengi adubu lakmandabadagi mahang phol tawduna mahakpu laklo kharangana chatsi haibadai chalasila o hairi maduda Kumarna nangbu pungte ta haibadai ne haiduna khumlai maduda Rahulna as chataba yadaba ama leibagini chatsila o haiduna folado thamkhri Kumar su Rahul loigi mayumda laktuna Rahul da kari torobagi haiduna hangi maduda Rahulna babagi pot ama leiramdaba yadre madu leiramdaba matungda adum chakrisi haiduna mokoyani mapapungki pot leibado chaknabagi damakta gari ado start tawki matawasumna Rahulna gari ado thaunubagi damak start tawba adutta karino ama mamangda tubat chamlaga chatki matamaduda Rahulna kaino hujkidudi hawdung amubi mankreda Kumarna oiram mohe nangsu nungdang sidabu kadai dagi hawdung amubi no adugi sumathakta aikoi ki lekai swaidadi hawdung amubi loinabasi lunadeda farase amabu ore chalasilo asomna hainaraduna Rahul amadi Kumar mahaki haibadi Rahul gi bike adu tongduna hojikti mapabungi pot ama leinabagi damakta lakli asom lakpana hojik bazar adu ki manak jauchilakli aduga Rahul na kumthaduna gari adu tagi kumtharaga pot leiri matam aduta Kumarna Rahul ki matungda kanagumba ma inabadungna haiphet uki adu mahakna thawaina amu yengchilubadadi amu ukidrei Masidagiti Kumarna Rahul si karinoma ngasi tawgadaba malida haiduna puningda haipeti jingnaki madugi matung Rahul do dukaldagi mapabungna leibusu haidiba pot ado leirabagi tungda mahak thorakle aduga Kumarga makoi ani punna bike aduda tongduna mayum jaunaba adumak lakhi mayum jaurabada Rahulna mapabungda polam singado piramlabagi tungda Kumar makoi ani do punna gari aduda tongminnaraga makoi ki khulu dagi khara thapna leiba khul amata isai tawba mafam amada chatkhrei Rahul amati Kumar makoi ani na chatliba mafam masi Rahul ki khangajaba nupina leiriba khul adudani makoi ki lapakta ngasi ase isai lei aduna isai yengbusu lao hainaraba matungda polam chelam kharasu pinanabagi damak hainabadagi numida ngasida chatlibani matam maduta Kumar nasu Rahul na hairak paduta thapnasu thapna Luna chana tinaba marup ama oibana adumak yarkhibani mataw asumna Kumar amati Rahul makoi ani do asum thaurakpana
ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯔꯨꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯀ ꯆꯠꯄꯁꯤ ꯃꯤ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯇ ꯇꯥꯗꯕ ꯂꯝꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯍꯩ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯅꯦ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯃ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯜ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯜ ꯇꯧꯅꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯗꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯕꯨ ꯇꯥꯡꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯅꯣ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯥꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅꯈ꯭ꯔꯒ ꯉꯥꯎꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩ ꯄꯣꯠ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯩ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀलाꯀꯥꯔꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯃꯊꯪ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯔꯥꯒꯗ ꯄꯨꯡ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯄꯨꯡ 11 ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯤ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯁꯛꯂꯛꯏ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯗꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯒꯗꯧꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯤ ꯏꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯤ ꯆꯣꯡꯕꯒ ꯐꯟꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯔꯛꯂꯒꯗꯧꯔꯦ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯕꯥꯏꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯊꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯣꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯏꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯣꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯀꯨꯞ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯅꯣꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯊꯤꯂꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯖꯝ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯨꯕꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯐꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯐꯥꯔꯨꯕꯗ ꯅꯣꯡꯒ ꯈꯔꯒ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯂꯝꯕꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯩꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯊꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯔꯣ
khara thona thau haibadai yara se kakalo thongra batosi adumna hairakpaduda Kumar su khangli Rahul se khara sauningla haiba matamada Kumar na yare se sida yare saunragane kemda kana phangoi ko gaido tamathano natragana ibani swaida ngaktang pankhi jaibro maduda Rahul na haujipu ibani swaida panpham kari lege aibani da ha swaida ibani na pallaga ati jingana kupa waiting set kumpa ma laibo wedi khara su phaye adumna hairakpaduda Kumar na as adusu chumine farese gaido thongna batoro asumna hairaga turiba gari ado hogatli aduga Rahul na gari ado kakhlaba matungda gari ado start tongona ba yamna kana honaki adubu gari ado tusan maduda kari tawkhrabono khangdi start hau haibi yakhi rei matamada Kumar di hena pakhalai masidagi di Kumar na karino gari si start hau haibi yakhi rei ibani bu sam sambasibu illaga chakadori bro adumna hairakpaduda Rahul na inba tabane hojiti kari upai lai asumna hairaga gari ado isa hongona ba yamna kana honari adumna mahangna phana kana honarabasu gari ado start hau haibadi yaramdi adubu nongdi asumasung kansalai aduga matamsu asumasum thengjalakle matam aduda Kumar na yarase Rahul nongdo sum kansalakle adagi matamsu thengjalakle sita sum lebnadi yaroi lo illaga jalasi lo ai diba si thokone khangna ngasai na khrangna jasi haijabani sigi mafam si jawra kanda gari ne bera kari se gari gumba madi laira matoponi asumna hairaga gari ado indro lakwenari nongsu adumak tari bani pungcho chotlaba Rahul amadi Kumar do asum lakminari nongmal aduda makoina asum lakpada waiting set amanba ama thengnari madu ubada makoi ani yamna harauna lose waiting set asida ngaktang pallasi asumna haiduna waiting set adugi manakta sangsinduna ngahak palli matam maruda Kumar na karino adu kana thoriba gari tuna kamai silino haibanida break khangpa phaidu kaigino adumna hairakpaduda Rahul na aina nongmal aduda mittu pangma ngambai ngamthoi yana thorpaduda kanagumba ma gari gi mamangchida tuba chamlaga chakhibado towi adigi aisu gari du break khangpa phabada adum silibasini wafam madu tabada Kumar di handagi kharaga kiduna leibaga amukka hena ki khrei matam maduda Kumar na aina haidro ha lambi se kinom to bunedra aina lambi se matangda wari phane yam ta khrabani aina khrangna hansebli yaramnabadi ngasi thokse thomoidabani as yare kedoroge Kumar aisu matamdu khangok to bani haidana sibu aina ko thabade thingi braba yarase gari si illaga chakhaslo nongse choke chorasno asomna haineraduna Kumar amadi Rahul do gari do prap in bahori asomna mukhoi ani na gari do in bahor ko matamda mukhoi ki matungda isinda chabuk kana gumba ama chelakpa ki khonjel ama tai khonjel adu tabada Kumar tungda sak thokri hingi adubu kana so leramdi matam maruda Kumar kirakladuna Rahul ki manakta prap changselli aduga Rahul nangi gari do amtu di start hongku yabra tu di yenguda maduna yaraklabadi ibani chakra seba as hoi ke toroge asumna hairaga Rahul na gari ado amukasu start hongku yaribra haidu yengi hantam muksu gari do start hau haibadi yaramdi masidagi di Rahul amadi Kumar gari do illaga parap asum lakka matamda ngasai makai nong taramba dusu hangkhre masidagi di Rahul na Kumar da gari se namu ilu ai ware haiduna Kumar da amuk ilhalli matam atuta Kumar su hoya haiduna gari ado indro lai makoi ani na sum ilaka matamda Kumar da gari illi aduga Rahul na Kumar gi oirom thangba nakalomda chaminari bani aduma chaminari ngai gari adu ke matungda kana gumba marai jan libra tongtharibra kai gumba ba ilum thari matam adu Kumar na karino ne gari sina khaglum tharai asomna hairaga tungda onthokna jinu matamdari musin munna masamado hathaba pungcho cholaba nupi amagi mong sumanba ama gari adu ki maningda phamnu leramli mado ubada Kumar di kanna laurga gari adu lakra inthuki matam aduda Rahul na kaidoroge Kumar haiduna chensilaga kaidore haiduna hangi matam aduda Kumar na gari da makut thinduna gari da nupi mafame gari nupi mafame haiduna mumik tetet wisinduna khutom bithilai matam aduda Rahul na kadai no haiduna yengtholu matamdari kada suleramdi
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯑꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯐꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯥꯎꯒꯠꯀꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯞꯅꯈꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯅꯄꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯑꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯈꯟꯖꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯁꯦ ꯀꯔꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯜꯂꯒꯦꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯜꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯏꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯜꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯄꯨꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯉꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯣ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯒꯤꯌꯔ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯎꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯁ ꯍꯪꯉꯨꯔꯅꯨ ꯇꯣ ꯒꯥꯔꯤꯒ ꯈꯥꯝꯃꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯪꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯕꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯨꯛ ꯂꯃꯝꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯈꯥꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯟꯖꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯣ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯟꯊꯍꯧꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯊꯍꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯣꯡꯅꯤꯡ ꯈꯣꯡꯃꯥꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯆꯥꯛꯀꯨꯝꯁꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯦꯡꯉꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯡꯃꯃꯤꯠ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯃꯤꯠ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯂꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯏꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯏꯜꯂꯛꯄꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
थोंगाल अदुदा मखोय अनि गाड़ीदो परप परप इनसिल्लई असुम इनसिल्लगलगा थोंगाल अदुदा लेरंबा युम अदुगी सुमांग अदुदा गाड़ी अदु खलनबगी तुंगदा युम अदुदा राहुलना युमसिबु कना कना लेबगी अखोइबु अमुतंग कनबियु हादुन लाउरी आदुमना लाउरुबु अदुता युम अदुदगी अहल अमा थोरकलगा मतुंगदसु नुपा मसा अमा इनरकलगा करी तौरी इबुंग खोय हादुना हंगई मतम अदुदा राहुल अमदी कुमारना मखोइदा ngasi थोख्रिबा थौदुसिंग अदुगी मतंगदा वारी लोइनमक लीरी वफम अदु ताबदा नुपा अदुना ओ फरे फरे चंगो चंगो हादुना राहुल अमदी कुमारबु इमुंगदा कौशनबिखी मसिगी मतुंग थोंगदो लोसल्लबगी तुंगदा नुपा अदुना राहुल अमदी कुमारदा नखोइना थिंगरिबदो पूर्णिमागी थवाई मिरेल सोइदना ओइरमगनी मतम कुइरबगी ममांगदा वफम मसिदा महाकसे गाड़ी एक्सीडेंट थोपदगी लेखिदबनी महागे थवाई मिरेलना असोमना नोंथि नोमंगबा नोंग ताबा मतमदा हेक हेक थोपनी अदुगा थाबल फबा पूर्णिमा नुमितसु महाकसे हेक हेक थोपनी हाइदुना अहल अदुना वारी सारखी मसिदगिदी अहल अदुगा थोमिनरखिबा निपा अदुना राहुल अमदी कुमार मखोय अनिदा ngasiदी अखोइगा पुन्ना तुमिनरसी हाइदुना मखोय अहुम पुन्ना तुमिनख्रे असुमना तौदुना मतम मदु हौख्रे मथंगी अयुक ओइरक्ले मसिदगिदी राहुल अमदी महाकी ममानबा कुमार मखोय अनिसु हौगलगदुना हौजिक्ति मखोइसु मयुमदा हनखिनबगिदमक्ता अहल अमदी अहल अदुगा थोमिनरकपा इपा मचा अदुदा हाइरे मसिदगिदी मखोइसु होय होय नयुमदा हल्लो हाइबदगी कुमार अमदी राहुल गाड़ी अदुगी मनाकता चंगसलगदुना कदाई वाइदा यालजिबनो हाइदुना येंगलबा मतुंग सेमलबगी तुंगदा हौजिक्ति गाड़ी अदुसु स्टार्ट हौबो यारकले मतौ असुमना हौजिक्ति कुमार अमदी राहुल अदुसु गाड़ी अदु तोंगदुना अहल अमदी थुलकलिबा नुपा मचा अदुदा थागत वहाई क्या अमा हरमलबगी तुंगदा मखोय अनिसु मयुम लोमदा हलखी ngasi oinadi wari asi matang asta lusinjari aina wari asi pathokchapa matamda soikilan kiba wahi wata kibi tawiri ba punamakna puchal chauna ngak bigani ngasi gi damkari mayam boroi bada amuka hanna khurumjari